Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini saya akan membagikan cara sederhana mengatasi mesin cukur yang berisik seperti ini. Ini sangat berisik sekali mesin cukurnya, dan saya akan mengatasinya dengan cara yang sederhana. Cara sederhana yaitu kalian hanya menyediakan obeng dan buka mesin ini seperti ini, dibuka. Dan kalian buka seperti ini. Kalian hanya menyediakan potongan kain seperti ini nih. Kain agak tebal seperti handuk seperti ini, dan kalian pasangkan ke lidah sini, ke lidahnya. Nah, seperti ini. Ini kainnya, ini lidahnya.